ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่วอยซ่าพาทัวร์ชาแนลนะครับวันนี้ก็พามาชมมวยในรายการวันแชมเปี้ยนชิพประจำค่ำคืนที่ 29 นะครับตุลาคมนะครับ 2564 นะครับที่อินดอร์สเตเดียมของสิงคโปร์นะครับวันนี้เป็นคู่เอกของรายการประจำวันนี้นะครับระหว่างสแตมป์ไฟแท็กนะครับของไทยนะพบกับจูลี่เมซาบาบาชาวบราซิลนะครับแรงกิ้งของเราอยู่อันดับ 3 นะครับใครชนะคู่นี้จะไปเจอกับพอกัสลิทชูเป็นลิทชูนะครับของอินเดียนะครับซึ่งชนะไปแล้วนะครับวันนี้เราก็มาเป็นกำลังใจและก็ส่งแรงใจเชียร์สแตมป์ไฟแท็กกันครับก็กรรมการก็โอลิเวียนะครับโอลิเวียโคสนะครับก็เรียกทั้งคู่มากลางเวทีนะครับก็ยกแรกนะครับก็กำลังจะเริ่มขึ้นครับมีเสียงที่แทรกนะครับเสียงซ่าเข้าไปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับพอดีใช้สายสมูททอล์กนะครับเริ่มนะครับยกแรกนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กับสแตมป์ไฟแท็กครับแรงกิ้งของเราอยู่อันดับ 3 นะครับสำหรับรุ่นอะตอมเวทนะครับก็ยังดูชั้นดูเชิงนะครับสำหรับยกแรกก็เตะล่างไปทีนึงไม่โดนนะฮะแต่เมงก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็ยังดูตั้งการแบบยังรัดกุมอยู่นะครับขวาครับไม่ถึงนะครับขวาล่างครับไปต้นขาไปทีหนึ่งวันนี้ชกกัน5 ยกนะครับแต่จะกวาดล่างหรือไม่ถึงนะครับก็ยังดูว่าทั้งคู่ยังระมัดระวังกันทั้งคู่นะครับยังยึกยักอยู่พอสมควรครับกวาดล่างไม่โดนเลยครับเขาก็ซ้ายมาทีนึงก็ยังดูจังหวะขาดเกินกันอยู่นะครับขออภัยครับชก3 ยกนะครับไม่ใช่5 ยกนะครับ3 ยกนะครับยกละ5 นาทีนะครับระวังหมัดครับแต่กาตกไม่ได้ครับดูตัวเขาจะหนากว่าเขาได้เปรียบส่วนสูงเลยนะครับreally putting together some points on the board with the kicks. Another one there from Stamp. We talk about those Muay Thai roundhouse kicks. They travel at 130 miles an hour, 209k an hour. Amazing speed compared to, say, a karate kick, which is much slower. Julie's starting to fall for the feints of Stamp. She's starting to react to a lot of movements that Stamp's starting to dish out. ยังดูขาดอยู่นะครับยังโดนแบบไม่เต็มแข้งเท่าไหร่นะครับเขาก็ค่อนข้างจะเข้าออกเร็วเหมือนกันซ้ายทีหนึ่งครับระวังหมัดเวียงครับกับหลังเวียงเพราะว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยต่างชาตินะครับขวานี่ฮะแข้งขวาจับแล้วครับล็อกครับล็อกนะฮะจูลี่กำลังพยายามจะเคลียร์ล่างนะครับแล้วครับเขาพยายามจะลัดล่างลงล่าง
but Julie's didn't really like that range she was at, kind of getting stuck into that kickboxing or the kicking range. And now she's starting to close it up, utilize the clinch. She's dangerous inside this area, but Stamp's really strong inside the clinch. See if Stamp transitions to a plum and possibly starts working. There it is. She gets that frame. Julie closes the distance, tries to swamp her, but gets the takedown. See if she can control the hips. Stamp scrambles back up to her feet. Straight back to her feet, Stamp. Mezarbaba could throw some knees. Yes, she does indeed off the left leg. Under a minute remaining. First round set for 3. Jumped as an overall 15-minute contest. Stamp tried for a crossing elbow. Stamp's got to figure out how to get some space. She's trying to push down the head, looking for some possible knees there. But Julie's doing a good job. There she goes. Punch your way out of there. Gloves up high on both athletes. A little bit of tape coming loose on the left glove, it looks like, on Stamp. You can see how she loads, how Stamp kind of rocks back and forth. If Julie can start timing some leg kicks when all her weight's on that lead leg, it could pay dividends in the later part of this match. But she's got to start putting some work in on the feet. Nice bait push kick to the jab right there by Stamp. The person keeping the closest eye on this contest right now is Ritu Folgut backstage. ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่ก็ยังดูชั้นดูเชิงครับอาวุธที่ออกไปก็ประมาณ 60% ครับหมดยกแรกนะครับ Hands go up in the air as Y2K rushes ดู into the ภาพช้า corner ย of ก Stamp. แรกนะครับ Here's Julie catching the roundhouse kick and firing off 3 rapid successions right hands. And this is where she started to close that distance and work inside this position here. She was able to land some good short range knees inside the clinch up against the wall. That's from Singapore. ยก 2 เริ่มแล้วครับ And Stamp get her roundhouse kicks going. Can Julie get her hands? ซ้ายวิธีหนึ่งครับ Stamp. Front kick. Goes for the inside leg and Julie takes it out of the way. ขวาครับในขวาวิธีหนึ่ง Lots of instructions coming from the Fairtex corner. Stamp keeping light on that lead foot as Muay Thai stylists do. ซ้ายครับขึ้นบนครับติดการ์ด Looks for the inside leg on Mezarbaba. We're not really seeing the movement that we saw in the Yamaguchi fight from Mezarbaba. And I think Stamp's kind of seeing the same thing because she said to me earlier this week that Mezarbaba has great footwork, maybe even better footwork than me. But I plan to neutralize that with the kicking. And Julie is kind of obliging. She's standing in front of her, she's pushing forward, and she's kind of running right into these kicks. Stamp hasn't found that truly clean blow she's been looking for. แข้งขวาเต็มครับจับได้ครับบวกกันแล้วครับ Rattles off the punches with the right hand. Knee guard put on here by Stamp. ล็อกแล้ว Mezarbaba upping the aggressor meter. Good takedown again there as she was able to frame off the hip, but it doesn't quite count because she didn't get control of those hips. If you get a takedown, you have to control your hips of your opponent and keep them there. When Stamp's able to bounce back up, that just scores as aggression. หลุดไหมครับเข่าซ้ายวิธีนึงครับ Back to neutral 50-50 เข่าซ้ายครับเข่าซ้ายนี่ฮะ Where Stamp ต้อง likes that อาศัยความ knee. ได้ She เปรียบ likes ค to รับนี่ open up the arm on the underhook side and start delivering those knees. The difference between Muay Thai and kickboxing, technique-wise, the elbows and the knees from the Muay Thai stylists, second to none. Stamp is that good of a striker that she will get you rethinking your entire strategy. She'll make you start guessing yourself, she'll start kicking you, and she'll turn some of the best strikers into grapplers. And we saw that now from Mezarbaba, effecting a takedown on Stamp. Ties up the legs here. What can the Brazilian do? ออกครับออกแล้วนี่แต้มขอคืนครับไม่ฮะไม่ครับเต็มเขาที่หน้า2 ทีครับศอกไป1 ทีศอกครับไม่ถึงเลยเขาเองพยายามจะดิ้นนะครับศอกครับที่หน้าครับ Nicely timed by Stamp.
Those elbows will make Julie Metzababa wish she played volleyball instead. แล้วครับทีของสแตมป์บ้างครับ Another one perhaps. Yeah, Stamp will punish you for trying to take her to the ground. You initiate a grappling exchange with Stamp. She will stop your takedown, put you on your back, and then beat on you like this. She is trying to fillet her face with elbows. There's the knuckles turned in off the right hand. Stamp is finding the openings with the ground and pound to the temple, to the jaw, to the bridge of the nose. รอดไม่รอดครับมาดูกัน Yeah, that's a bad way to escape. You don't want to give up your back like that. See how she just sat up like that and tried to push away? That gives up your back. Stamp's trying to sneak around the backside. She might have the body triangle. She chooses to let it go, and I think she's hunting for a choke. Could a tie tap out a Brazilian in a mixed martial arts contest? Could Stamp do it here on Metzababa? Softens her up a little more. 1 minute remaining. If Stamp can remove that hook, there she goes. Now she's trying to flatten her out. That's what I was looking for. If she can flatten her out, she can unload on some ground and pound. Julie looks a little bit lost here on the back. She's got to try to relieve some of those hooks, not sit up like that. Let's see if Stamp can drag her back down. Good defense from the hands there to prevent the choke from sliding in. The MMA progression of Stamp over the last 18 months has been nothing short of outstanding. The former Muay Thai and kickboxing world champion looking to submit Julie Metzababa here in the second. น่าจะผ่านนะ Oh, there it is. There it is. Now it's under the neck. I think it's under the neck. Stamp's trying to lock up that rear naked choke. She's trying to punch her way into the rear naked choke. We are told, yes, we see her. Ritu Folgat is here circle side watching Stamp and Julie Metzababa. She will take on the winner on December 3 in the World Grand Prix Championship final. There's the end of the round. And what a round for Stamp. Man, Stamp is the real deal. Taking this match everywhere and dominating Julie Metzababa everywhere. Doesn't matter if she's at kicking range doing this. This was the most entertaining exchange we've seen so far. It was these rapid punches thrown by both ladies as Julie went for the takedown, but then Stamp was the one that ended up on top, reversing the position, getting into full mount, and doing this. Dropping those elbows and ending the round on Julie's back, hunting for the rear naked choke, really slicing her up. Baba, pre-tournament favorite against alternate. ยก3นะครับ Ritu Folgat December 3. Remember, Metzababa said she would knock Stamp out. Said that Stamp's striking was overrated. Said that Stamp was too slow for success in mixed martial arts. Well, that's obviously not true. So it's proven at least in these first 10 minutes that that statement is completely false because Stamp is lighting her up in the kicking range and looking pretty good doing it. I'd like to see Stamp be a little bit more active. And same thing from Julie. I want to see those hands. She's having a hard time with the distance and the range of Stamp. She has to close that distance and be aggressive. She's got 4 minutes to punch her ticket to the World Grand Prix Championship final. She's got to do something about it. Spinning back fist there from Metzababa. Also watching closely, we know right now over in Hawaii is world atomweight champion Angela Lee, who will take on the winner of that Grand Prix Championship final on December 3rd, whether it be Stamp or Metzababa or Folgat. Looks kind of like Julie's following Stamp around the circle. With each step, she's not really cutting off the corner. See how she's following her around? As Stamp circles, Julie's just kind of following her, shadowing her as she's moving around. I'd like to see her cut the corner, throw some leg kicks, throw the hands, and really do something here. เพราะน่าจะพอใจผลงานของตัวเองจากยกที่แล้วนะครับ It's time for Julie to go for it. 3:18 remains in the fight. ถีบไว้ครับ Front kick there from Stamp. อุ้ย Kick from Stamp. ขึ้นสูงครับดอกนี้ Circles off counterclockwise. Julie follows her. Not initiating though the Brazilian. แข้งซ้ายครับขึ้นสูงครับอุ้ยเขาพยายามจะเข้ามาแลกสแตมไม่แลกด้วยนะครับก็ยัง
ยังอยู่วงนอกนะครับ She's trying to close that distance. The flying elbow was there, but Stamp just pushed, kicked her away. This is Sparta. Back yourself back up. I want to keep you in my kicking range, and I'm going to do everything I need to keep you there. And Dragon, that's what you said the key to victory was for Stamp, to keep that kicking range against Mitsubaba. And it's the footwork. Watch, as Julie moves forward, Stamp just takes one little step back. She's circling out, right? Julie's not cutting off the circle. She's following her around. And she has to, right now, throw a big left hook and then throw the leg kick. Cut that corner off. Not allow Stamp to maintain that distance. Time is ticking down. เขาเองก็ไม่ได้เดินจริงๆจังเลยมากเขาก็เดินแบบย่างสามขุมไปเรื่อยๆนะครับ Stamp on the back foot at the moment. Jumping down with an amethyst strike there from Mitsubaba. Little unorthodox, but she's got to try something here and see if she can rattle Stamp. ซ้ายครับ I also think Stamp understands the dimensions of the circle ต่อยวงนอกนี้สแตมป์สบายครับ her footwork is placing her in a perfect position at all times to not get backed up against the wall, even though Julie's coming forward, and create those little angles. See how she circles out? Doesn't stay up against the fence because she knows Julie's dangerous there. Circles out, throws the kick, keeps active. แต่ว่าคู่ต่อสู้ถ้าสมมุติว่าสแตมป์นะครับผ่านไฟนี้ไปได้คู่ต่อสู้คนต่อไปนี่น่ากลัวนะครับสำหรับออกัสนะครับลิทชูนะครับจากอินเดียนี่แข็งแรงมากนะครับคนนี้ Can Mitsubaba indeed force her back against the wire? ก็มาเป็นกำลังใจให้กับสแตมป์นะครับสำหรับขั้นคืนนี้ดูว่าจะผ่านไปได้ไหมแข้งซ้ายครับเวลาเหลืออีก46 วิ That's more like it from Julie. Now she's starting to sense a little bit of urgency here. Could be too little too late, but she still carries power. She can still get it done, but Stamp's just a little too wise to her strategy right now. Is there a final flurry in the gas tank, in the guts and intestinal fortitude of Julie Mitsubaba to go for it, to pull out all the stops, to throw caution to the wind and go at Stamp for the next 18 seconds. And Stamp stops her in her tracks again with that lead leg. Fakes it. Final 10 seconds. Maybe a Hail Mary shot from Mitsubaba. Round kick from Stamp. Flurry off the catch there from Julie Mitsubaba. And we're going down to the judges. And a show of respect after all the smack talk. They went through 3 solid rounds. ท่าดีใจของสแตมป์ A little boogie from Stamp. Will she go through to face Ritu on December 3? And there's Ritu. You're going to face one of them, Tigress. Will it be wrestler versus Muay Thai or wrestler versus kickboxer? มาดูภาพช้ายกที่แล้วนะครับยกที่ Here's 3 Julie attempting that spinning back fist, but Stamp was able to slide out of the way, avoid the big damage, and then go right up top with that punt kick that almost raised your blood pressure as high as that kick went. Almost nice body shot landed. There it is again. Good evasion. But then see, Stamp was able to go last. Still. I've called this contest in favor of your winner. ฟังคำตัดสินกันนะครับ Unanimous decision from the red corner. สแตมป์แฟร์แท็กนะครับจากไทยนะครับชนะเมซาบาบาจูลี่นะครับจากบราซิลนะครับ Stamp versus Ritu Folgat in the World Grand Prix Championship Final. Her striking was not overrated. She's a former 2-sport ติดตามเชียร์กัน world ต่อไป striking นะครับสำหรับสแตม champion. ป์แฟร์แท็กนะครับก็ So perhaps becoming อย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับท่านใดที่กดถูกใจแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาฟังคำสัมภาษณ์นะครับของสแตมป์ว่าเขามีความรู้สึกยังไงนะครับสำหรับไฟนี้นะครับคุณสแตมป์คืนนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะไม่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะเคยพูดข่มไว้ว่ายังไงก่อนการต่อสู้ว่าคุณสแตมป์เนี่ยไม่เจ๋งจริงวันนี้ค่ะได้พิสูจน์ให้โลกรู้แล้วว่าเราเนี่ยเจ๋งกว่าเขาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจมากค่ะวันนี้ที่ชนะได้แล้วก็ลบคำสบประมาทได้ว่ามวยยืนของหนูเป็นรองเขาวันนี้มวยยืนของหนูมวยไทยของหนูดีกว่าเขาแน่นอนค่ะ Well, I would like to thank everyone for the support tonight, and also I have shown and proved that my standing and my Muay Thai in this MMA is not underrated. Well, it's definitely not. Right now, your opponent is inside the circle with you. What message do you have for Ritu Phogat? ก็ครั้งต่อไปนะคะคุณสแตมเนี่ยจะได้ต่อสู้กับริตูโพกาดเนี่ยค่ะชาวอินเดียมีข้อความอะไรจะฝากถึงเขาไหมคะก็อยากจะบอกว่าเตรียมตัวมาให้ดีค่ะไฟนี้ไฟต่อไปหนูจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ค่ะ Well, you better prepare very well because I'm gonna be better in the next คู่ time. ต่อสู้ของ There you have it, ladies and gentlemen, your finalists for the Women's Atomweight Grand Prix. Stamp takes on Ritu. They're going to go face to face in just a moment. Stick around for that, folks. Plenty more action coming your way. ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนจะเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ Great fights coming your way.